NLFT mothani ngei hai ni hai tei khorokba sakbedokfikha salthang SB branch ni SB Krishnendu Chakraborty ni thani wo sakbedoknai rok wngkha Neta Joyriyang eba Naising omo 33 North District ni Anandabazar now Mohandariyang eba Salthang omo 36 North District ni Kherachhorao now Sukumariyang eba Sinai omor 27 Nok Anandabazar Kironjit Riyang eba Berem omor 20 Nok North District ni Anandabazar tei khoroksangkha Bisnoram Riyang eba Baikang omor 26 Nok wngkha North District ni Anandabazar yapar khaborok sakbedokmani jorao rifle khongnoi pistol khongnoi tei kwbangma silai bwslai rok Bangla hani rangno khoboi kisa misa kagos potro rok bo yapar kha police ni bisingtwi saimanjakha borok Bangla hani kharoi phaimani hinui Bureau Report I News